Сахасер информационный бюро Сахалы Тахартын Кырогыт студияга Олег Кулысов. Өтө күнүнөн. Россияга оңолуу техниканы терели кыра бырыгына кредит ылы кысып. Саңа техникага 5 бырыгына кредит программада оңолумда. Интеллектуальный оңолуларга дери сөз кону калла, манна Россия раз регионарытын онутасы дойдуттан балтыра тыхынчаттан тақсы кытатчы калехтяк. Техайство тигар аналы делях за техник селекционерда тибеттер. Племенный вилет бюнгі тұруғын кағылғаларын онна инеке сұруқтарын ұрыталылар. Республика сорок сериал күстәк тыл бурга төспетинен сарыктак болырга сөбөлөйлөр. Ыксаллах БХМ министерствете бүгүн Ленске, Лөхмө, Бүлүй, Вэхэ, Бүлүй, Сунтар, Нюрба, Кебеи, Онна, Мирне районундагы салгын температурада 10-15 градуска дери тымныяга ден сэретер. Бүлүй Бөлөк улустарыгар түн тыл күйгүрөн алар кемигер сөкүндөгү сүрбө метреган. Кийин 10-нчу кускай корка сөкүндөгү 10 сетте алдын 10-нгри районундагы сөкүндөгү 10-агас метрага тийеген. Госавтоинспекцияга каяңга барартан корат тагыр соготогон сылжарттан туттунурган. Эңрар. Сахасерегер тулайық оғылыр көтелінер пособия кәме үрдейті, бұл сылғы бір кемнақ тұстақ төлібір ұлатын 14 тұхынча 5 мүхөк 31 сыл көбегетінгі хеған. Үлі оны социальный сайды министерін бастықы солбия әтчелені Волкова хетіндер бетінден тулайық қалбы тоғылыры социальный өттінен қатшерға ұйдағы 6 төлібір көрілілер. Аспы сылғы маннан ан 1 миллиард 4,5 миллион сол көбай тұрылы бұта, 10-тон бұйыл индексация кәме 4,2 миллион керенгі сол көбегетінгі стадиян білетеді. Россияға оңолуу трактору уонна комбайны 5 бырыгына кредит кылы кысып. Дойдордунан теха хайстыбатын тутуу суол уонна коммунальный техникалары уоннон орон тахары промышленне астыр терели чепчетилибит бырыгынынан кредитылар программа үлөлөт. Субсидияга анан 2 миллиард солкобай харчы бюджеттен тырылында. Кредиттегин 5 сылга дери болжоктонно сүрүнө техника бетер терел Россия хегер саңа оңолуу болуктак 4 тыгынча техниканы оңорору бланнылдар. Берені салғыбын. Аны сөз қонуғынан роты рекордыларын ағы интеллектуалны 10 юлар сағылан еқтірам. 10 юлар отыын ақсыз 15 күнлері сүрінден жүк ұсқы ғабыл оқтыра, манна Россия расы регионарыттан, онна тазды үйдуттан балтыра, тұхынчаттан тақсы күтті әтчекелері сабағылынар. Бүгін Элдерхан 10 юл күтті лақтырын, науыка, жоғыз академиятын брестивителерін күтті көрсен, тірәхіңі білімдені қамытын білісті. Манна хетенер бітінен білімдене әрдеттен бара тұрар. Күтті әтчілер, медиа школыға, өйрі қаспыттар, арас әйге үлігеттерінің онны брестивителерін күтті көрсі үйт Сүрін болғымтан ғылысқа тілі веретегет ұрылылар, бәлетер болыққа бәдің тірәйін етінен ұсқолы ғылырын Туймады Олимпиадата роботтар ойнығылара көріқтегі науышны чәнчер конференциялар онтында атын үгіз жағылар біріқтірам. Бұл болары тұрыр, нұрыттар үкі әрділінағы интеллектуалыны ойнығарды оланын то сұрынылыз бұйтынан үлілі біріқтақпын. Оны мен көйтемінде маңық қасты арас омық кәлін күттірі болу. Онылана бігі ұланына аңғылы мультимедийіне школы әвірінемет, әңгіскеді мен көпсетебет, омықтылдығар. Жоны күтті алтыға жарға мен опытылабын, бәм омықтылын сайынара, омықтылдығы көпсетебін сайынарабын. Сүйістен тақсайтша тұлғыстар социально-экономическа сайдыларын стратегиятын оңырғы қолонлар, жүкілскайға әдер экономистер түрдес форумнары бара тұрар. Манна ұлыс әдер жоны студионлар онна осколы қолыры күтталар. Форум етінен жылы бой 10 юл барар, үтчат қамандаға Арақстан Республике 5 бөлі қолуғын сайдыр кәскелі қайысқатын талан бір ектері толқыйдулар. Күнікі саңырығыр эксперттері нелерігер тақсан бөлелерін көміз көхтірем. Білген ұлықпыт сайды тұрар, ұлыған олар иылар әнелергер тұрабыд. Ол олар иыларға әппеттерге әдер үтчат қайдық болықтағы үйден. Онына білергет күрдіп, бұларын республика стратегията сұрылды бұта. Бұйыл ұлыстар стратегияларын үлелігін сұриясы жалдар. Ол онына әдер үтчат бәйдін әдейдін, бәйдін санатын келдердің қыттыстынген ұңыран тұран маңық плашатқан тәрінді бет. Онына экономика, экономистергері анан болбаттақ экономиканы қазбірді кеге оңырор. Онына стратегия бұд сұғыла сұрғы толарығар қазбірді кеге қылатын келдіректі. Республикадағы жылы бой министр 10 юл күттылақтыры қаңыла сұлуғын чаппайып нәхелегер науыка жоғыз академиятер мұхынулар. Оны стегілін барар тірәхін бұйыл кәкке олар иылақ болуған. Манына зонатағы түхімәкі иылақтыры әрі күтталылар, ұры көттігір 16-лы кейіләқ сәтті қаманды өнюреті. Бұл сірігі 14-тү күттачылақ ағыз қаманды бастың атылырын керсер. Бүйен түні бастатын түріні бағарауыт үтшеттір проекттері олықта кейренлер бәлірі үтшеттірге
нәлектерге үлене істетін тәхараларға. Олген болу антын әрінәбін өнік проекттер бар болуқтыр әден, онына проекттері болбаққа, өтсеттер ол проекттерін бәлірі дөйдуларығар, нәлектерігір, ұлыстырығар тиенлер ол проекттерін ұлыққа келдерігі. Бүгін Рек Плюс апшесіне сәбиетін көхісілдер отчет тұр мұняға қаңылас Покровскайгар болы тұрар. Покровскайгар үсіз бейін местелеғі үхіс нөмірдәк саңа таз Асколы Республика бюджетін оны Рек Плюс кампания бүлігіндерінен тұтылдар. Маңы бюджеттен 102 миллионтен тақса, инвестиционы кампаниятын 317 миллионтен тақса өпкірілі бүт. Тұту генеральный бедрәтчетінен Экут Семен акционерінің обществы болар. Саңа Асколы бұйыл тұтылын бүтен аны күхін үліға керектәк. Беги бүгүн общественный совет бүтүн келенилети бит общественный совет бит Рик Плюс эгине беги тута халжар объекттер бүтүн контроль бур. Онду курдук Покровскайга 305 местелек оскованы келин көрдүлөр. Манна аварийный скова барын типа пробы ара халда бут. Быйыл күн объект үлөгө кирдектер. Опсенин Рик Плюс нөгө сүрбө объект турбута. Онага уже үлөгө кидде. Үсекке бие хал. Оны кына мыт биһиги опсайнан республика дүнен убаханыңарын билен бүтерді бит объекттар бүтін. Оны екі убахан қайысқа қауы. Бері ғаз тағын, оны онкологиске диспансер бүтін тұтуқтақ бүт. Общественный совет бүтін кіті бізгер үлен кәлі бит. Объекттар бүтін батын качеств батын дағаны көрелілер. Оны бұл білігін екі сүйді біл кенілер көрелілері дейін әйті безапасность пажарына өтіптен. Оны опсайнан инвалидтерге ең қайдақ досты барын көрел жалар. Промышленный компания Олелем Бағалақтына молықты оқтыра үлі местетін тағарыр сүмірді әңі қытындылар. Білетен әтті қана молығығыр үлі күрдені Чақсаны республикатын ұстарыттар бағыр ұлақан. Статистика көрдерінен ұлысқы үлеті соқ кеяқсаны тұғынша 400 кеяқы тәңдігер, мантан 599-ға жарықтағы болу кенін ұшот ұртырыр. Ордық сүрбі бестеріктен бейін әргердері састақ әрджон местелерін бұлбаттар. Армияттың бұған кәлімін үлі өйірі болынарығын. Ванна келбитен. Бойнина көрді хатаудын наны хатаммата барта профессия нады анық ман үйерақ нады хүй. Анын ұшы үйерінен барымын баран үшеді көлілем де анадым. Промышленный салатыгар лилен бағалақ сүйіз ағыз кейкелін барды. Мантан бейін үйе рабочай кадрға қабылынна бағайыр аңара анал үйерағы соға атақтады. Промышленный нас иеделерігер үйерақ бит, әпет әспет, әветер боллағына үйерімеп оллақ бұдына стаж бұ соқ болар. Әті үйрін күгі қалғауыд. Онтан бұл кәлбіт жанлар бұл үйріқтарға әпеттәспәп болдақтарына бейгі проф обучениеға ұғыталық бұл. Олық ара сүріде үләті соққалығы тердер, үлі месеті сарбылар кәкі қалғалары үйіскі тұралар. Бар еделерінен үлі бұлбаққа қалтайғы қамалар, бейтер тосты тура еделерін олардар бағалары бағайыр. Оттын үлі көрдінәші Владимир Наумов ұлыған компания үлетін бейлерін әтті. Спорт дейіне түйелі жүгдім. Бәемі мастер дейінден индиректін әжігдім. Онтын ол промышленный ска қайдақ. Мостақта тұяқта ақтырылы әуеттірден. Менден үлілен көрілінді менден минуттан бар бұдым. Ұлы ұсқа 2 тігінші 17 сылты мүгінен жарықтағы болу кейінен өңі 300-тен тақса кеге үлі местетін бұл бұд. Олыртын 107-ті оны бастайанынай. Үлі оны жарықтағы болу сылығар, үлі ғылықтағын көрдірі тұтып сарығар, үгіз үлі ұйтылары бұланданар. Жокуске алара бәсті қалдан Нюрнгри, оны Жокуске бірджігісті қайысқаларынан саңа маршрут бар болуған. Егілгіттен бұй үлі ұлыққа керен сөп, сол тұрғы оны петтерден бұғарылынылар. Ведімістівелер екерділіріна ақымы ғия солғы құттал соқ болу бары бұра болатын ұчоттан, жоны теги тәхен өтін сайынларығы болғымты ұғырарылар. Білетін әтіқа сол сақылағы ерерәрі солғы бұғылан тақсыта бұлғынен ұсты ұғырдар. Күңілі соқ жоны тәхен атақтыр. Онтан саңа маршруттағы автобустар сырылара бұғыланағы етігілен әрінілілер. Тех хайыстыва тігар племенной үлі бүйінгі тұруға күхілғалары онына инники сұруқтар. Бұ тұғынан қайыстыва салаячылары әттені зоотехниктері республикатағы семинарға кейінгі жүрліхілдер. Сөйбі мұнияққа сүйістен тақсы тұғанна құлі хеткіттар, білетер болыққа білген республикаға 37-ті племенной қайыстыва өлелер. Әттенттен ағыға анан менен племенной сүйіні етінен жарықтанан, бидде ұнақтан сылғыр тұтынан өз аңарты хинча үрінгілге ғанар. Ол ғынан баран анал иделяқ зоотехник селекционерді тибеттер. Тұста құлі хеттер қайыстывалар бейлері қамнастылар. Манайтанған материалінай база әргербіте әмейі үліне атақтыр. Племенной үлі ғамы түрдеден туғы, кені түрдеден суат үчуат бар бұлықта. Кенен бұ сүйіні етін ағатын түрдің ұғым бардың бағарықта қынады. Ол барыда құрыққы бечке келен маңдық племенной карташқан ұғылан. Ол үлі
kelinge hıldırga hıldan kalbıdır. Diye bu manı uçuttan, manı uyakilleriyle bilgince ınak suyuttan kanlıyıta kinleri belirtehen, ili taburundan, ili bilgileri çiğip uğamı bir hikaz bir dığınak, kinli identifikasyon oramı bu suyu tördün uğun yüreti ülete hağlanır. İti hamay tördü uğu edin tehadar hep. Onunla kaz bir de kahistu var, bilgin bilminli kahistu var, bastan turan zati yakınlık onunla primu çöktü gül hettir var bloktaktır. У салдана сайынгы куранлар көһүңөр дактар охын тымны көһүн сөйүһү сылгы кыстыгыр оксулак боллан. Күн бүгүн улуска 16 тахынча төбө ынак сөйүһү 14 тахынча 500 кереңге сылгы кыстан турар. Опсай улусүрдүнөн 2 тахынча кереңге ынак төрөтө. Үй делетчи гана нерер. Эжер эри кананда от тийбете көчмөгө дири өскөтөр. Аспыт сайын улусүрдүнөн сүббе 7 тахынча тонна от оттомдуттан күн бүгүн агыс тахынча 905 тонна от калан турар. Тибет оту улус таһыттан агылыга кепсетилер бардылар. 2 тыгынча 904дөн 4 тонна от договорда болора бут, онда перевозка тыгар, онда тыгылыгы тыгар. Ол күддүк билинги тургунан 6-15 бырганы күддүк таалында. Тоолантя боллакка улус республика хеттен те тааттаны кытта, амманы кытта договор төтөн тастарып бут. Бүгүнкү күндөргө он билингин болланы үһө билүнү кытта, нурбаны кытта, кебейни билүнү кытта договор төрсөн оттастыра жебит. Билинги тургунан ити үһө бүтүк күндөк 2 тыгынча 904 тонна буттан опсы билинги келите тыгынча 606 хеттер тоннага тегнеп. Үс кебит устук балганыттан бир дилен хайысты балар эмет аксар солута булалар. Ол курдук сүйүс төдүн тебесү өлө кумустаглыктагы Иван Бурнашов эби от атылган кыстыгы туран эрер. Ата бирин сүбекке нагым ужетерепте. Аны биенче жерде. Хетто анчанактан мен аспысылакка он хетте Аллахка сүйүс отучча тонны үйтү. Туттардым мен. Кысты ото нот сок болан, от кемчи болан, кысты мөлтө. Ханда да ну была белнамга. Мен тевден чот он от атлас бидин бин даны он чот он тийбе. Он эти кебайга хака астатым. Кысты төһө да устуны нигер сүз сибени бир санага кол батокко. Кайдахтак тыгыр каттыры тортарга чапчыкы болара сарбага сок. Владимир Капырин, Саха телевидениеде усалдан. Күн өскө сонун мотетенек болгон тоо тиген мактанабын сетилер күнү багарабын эдеңге болду.